No nii, siin need valmist produktid on meil. See kõik on nii kaunis. Liiga kaunis. Nii. Muidugi see kastel näeb veits kahtele välja, ma ütleks, et ma ei hakkaks kohe isegi mainima, mida see meenutab. Aga lõhn on selline, nagu oleks see kõik maitsev. Kaks. Kaunis. See kõik on nii kaunis.